Onorá zedúne bídiyo yían faiyúm, fottí báiyainde fañs ottó nomásot fañs bar át tuli dua mage diya, Háji Abdul Ali sáfolla de, Háji Abdus Salam sáfolla de, Háji Abdus Salam sáfor maálla de, ítarar femili gurúp zedún niki asé, tarár egana ucú duniyait fúrai di diyar de. Duniyait asé de ínolla Allar hañsé fañs ottó nomásor mazé dua goijjúm. Tarár amodoni borkot dibálla, ítarar hóiyatore barái dibálla, ítarar amodoni, ítarar hóiyator sehétor mazé barái dibálla. Akírotor mazé ítara kalma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foriyóre moot óibálla buli hoiyóre, faille tahajjud nomásor mazé, noóile fañs bar, fañs ottó nomás foijjum de thaim loi, Allar hañsé át tuli de thaim loi, hámaka dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain? Ze ze durot asó, e durot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya onoráre kessú hotá hoiyúm, beci añárar endilla maa boinainor nam fúinne de decót beci hom tákibo. Ziyán niki Mogorib buli hoiyóre dec asé, Mogorib musolman ba nei, Bangladecor rifuji kemor mazé ki goijjé de yían onorá muúntu kessú bídiyo sáte daháiyum, ar kessú aññí nize bídiyo sáte hoói diyum. Yíanolla Mogorib decór musolman báiyaindór keén goijjé de ín, Rohingya baf báiyain maa boinainde kalma foijjé de musolman báiyainde. Fúni fare fán, zani fare fán, onorá please meherbani gorí onorá e bídiyo gán dusára báindor hañsé hámaka share goríba no. Hás gorí bídiyo gán hámaka share goríba. Hás gorí hon hotá gán hoilé mor báiyain, age bídiyo mazé ki hoódde, keén gorédde, yían ekká gorí onorá fúno sai. Abu sáb, ze one yar age onorár kemp kurittú onor ezzohánor mazé Kuran Córif adde riyal nái de yíanolla buli hoiyóre one kada bídiyo foóñsaila de, kintu zeggúa niki Mogorifor musolman, zibár nam niki Háji Abdus Salam sáb, Háji Abdus Salam sáfor bái Háji Abdul Ali sáb, tar maa loi tará femili gurúp, tará femili gurúfottú onor ezzohánor mazé Kuran Córif adde riyal onorálla foóñsai diyé de yíanor mazé onoráttu keén lage ze? Cúkuriya goríbar zaga nái, onek beca beci kúci lager, gura gura hodún yetim fuain asé, eçé beci gorib gurba maincór fuain. Ji. Ziyánor niki modot goríbolla honikka nái, aijja yían zagar modde añárar de asé, onorá aiyóre modot goijjó goi de yíanor modde. Cúkuriya. Onor hotá hoilé añáttu beci kúci lage, beci cúkuriya. Ze zaga niki kemp kurir mazé honó modotgar ókkole añáre endilla honódin modot dito nuaiyé aijja. Ítarar mal sámana ín one modot dito aiccé de yíanolla buli beci cúkuriya adai gorí dibi ze. Tóile onoráre zibáye niki kúci goijjé yá gor egana guccí, zibár nam niki Mogorifor musolman bái, zibár nam niki Háji Abdus Salam sáb, Háji Abdus Salam sáfor maa, Háji Abdus Salam sáfor bái Abdul Ali sáb, tará femili gurúfor egana guccí duniyaittú fúrai giyé de yían duniyait asé de ínolla. Onorá tarár hóiyator boccíc gorí dibolla, tarár amodoni borkot dibolla, taráre akírotor mazé kalma nosíyote moot goríbolla onorá ki goríba ze? Óttu ki goríba? Tóile beggúne ekká gorí Allar hañsé át tuliyóre tíaiyóre dua goró sa. هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ya Rahman, ya Gaffar, ya Sattar, ya Khalik, ya Malik, ya Razik. Ya Allah, añára zedún át tulí, ya Allah, eçé beggún masum baiccá óle, ya Allah. Beggúnor fuain óle, ya Allah. Ó Allah, ítarattú honó guná nái, aró Allah, talibe elóm óle, ya Allah. Ó Allah, tuáñr Kuranore, Allah, ze Kuranore fárat de, zobine, moraiye, honíkiye no gosé, doriyaiye no gosé, yián Kuranor telawot gorí de, endilla fuaindor muúntu, Allah. Ítarare muúntu loi tuñí húdar dorbaror mazé aiyóre Allah, añárar maf sári Allah, añárar gunar maf gorí diyo Allah. Ya Rabbul Alamin, hás gorí Allah, e zará Kuran Córifor modot goijjé Allah, Háji Abdus Salam ar Háji Abdus Salamor bái Abdul Ali ar íbar maa, ítara tiní zonore Allah, ítara zai moksódore fura gorí diyo Allah. Bídiyo mazé ki hoiyé de yían fúinno. Aññí ar moto onorá hoói di, ze kada decór nam niki Mogorib buli hoiyóre dec asé. Mogorifor musolman báiyaindor bútottu uggwar nam óilde Abdus Salam, Háji Abdul Ali, tair maa, ítarar uggwá femili gurúp. E gurúp híbattú yar age onorá Rohingya baf báiyaindóre bídiyo sáte aññí daháilam. Honnán hoilé Bangladecor refugee kemot, kem kurir mazé, ziín niki maa boinain baf báindottú faní háibolla, faní loibolla, uzu banaibólla, ítarattú fail no accíl, zaga yíanor mazé sairgúa fail diyé. Tarfore ammotto family group íbattú ze eggúa báiyor niki nam Háji Abdul Ali sáb, Háji Abdul Ali sábe ammotto Ekkada mohíla modorasar mazé Kuran Córif de riyal dan goijjé. Arommotto yá, arommotto ze eggúa niki Háji Abdussalam sáb, hañr bái, Háji Abdussalam sábor maa, óde Háji Abdul Ali sábor maa. Tóile Háji Abdul Ali sáb, Abdussalam sáb loi adde, Abdussalam sábor maa loi, tará duní miliyóre, añár fua Abdul Aliye mohíla modorasar mazé enni Kuran Córif endilla modot goijjé, añára endilla modot goijjum buli hoiyóre, aziya onora dekónne. Kuran Córif ókkol, ulamaye keram ókkole, háfez sáb ókkole dedde. Ar Kuran Córif loiyóre muúntu fuainde hondilla kúci gorí dekónne. Ar Kuran Córif íinor doónor zoriya añára Rohingya baf báiyain maa boinaindor Bangladecóttu Bormar hókumotottú jan ar de iman basaibólla hoiyóre ziín niki refugee kemor mazé foóñiccé gái, ítara sukór faní kile fucí loiyé, ze Kuran Córif niki faare no gossé, doijjaye no gossé. Endilla Kuran Córif, e Kuran Córif ín hefazot gorí foribólla buli hoiyóre endilla riyal diyóre sukór faní fucí loiyé. Tóile ítaralla hondilla dua goré? Tóile añí uán hoibólla saidde mor adurje Rohingya baf báiyain, ó kalma foijjé de musolman báiyain. Hás uán hoibólla saidde, ítara zendilla niki Allar hañsé át tuli dua gorér, aññí adde onora zedúne bídiyo yían faiyúm, fottí báiyainde, fañs ottó nomásot fañs bar át tuli dua mage diya, Háji Abdul Ali sábolla de, Háji Abdussalam sábolla de, Háji Abdussalam sábor maalla de, ítarar family group zedún niki asé, tarár egana ucú duniyait fúrai di adde. Duniyait asé de ínolla Allar hañsé fañs ottó nomásor mazé dua goijjúm. Tarár amodoni borkot dibálla, ítarar hóiyat barái dibálla, ítarar amodoni, ítarar hóiyator sehétor mazé barái dibálla. Akírotor mazé ítara kalma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foriyóre moot óibolla buli hoiyóre, faille tahajjud nomásor mazé, noóile fañs bar, fañs ottó nomás foijjum de thaim loi, Allar hañsé át tuli de thaim loi, hámaka dua goijjum no. Añár hotá onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.